tulin siihen, että teha Pariisis enda oma multifilme. Ja siin kolme päeva jooksul saab proovida erinevaid tehnikaid. Täna on meil kõige väiksemad. Siin Ritta ennast seadnud, et filme teha ja me teeme lamenuku filmi. See tähendab siis, et lõikame paperist välja, meisterdame, filmime, monteerime, üritame siin heliga panna kui võimalik ja nii edasi. Siim tahab juustu saada kätte ja juust siis, et ta, Siim kukub 10 kappi ning juust kokku võttes Siimu ära. Et see on siuke omamoodi teistsugune. Ja et kõige tähtsam multifilmi tegemise juures on idee. Ideest algab, siis pärast seda, kui on idee olemas ja mõelda, mida teha, tuleb teha siuke taust, siis tulevad tegelased ja siis tuleb nad välja lõigata. Ning siis hakkame pildistama neid, et nagu niimoodi üks saavad, et et kui näiteks ta tuleb siit ja külmkapi juurde, siis tuleb teha üks pilt, teine pilt, kolmas pilt, neljas pilt, viies pilt, kuues pilt. Pärit Pärna esimene animafilmi festival on saamas täna tõeks. Täna on esimene päev, kui see festival toimub ja kestab ta peaaegu 2 nädalat. Idee saime 3 aastat tagasi, kui Pärit Pärn sai Tapa valla aukodanikuks. Sellest hetkest alates oleme planeerinud seda üritust. Soovisime teha ta 2009. aastal ja siis erinevatel põhjustel ei õnnestunud ja sellel aastal siis võtsime nõuks, et igal juhul teeme ära. Siis üritame selle lühikese ajaga väikese seemne või pisiku külvata siis järeltulevale põlvele, kes siis loodetavasti Eesti animatsiooni ka edasi viivad.